Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hani'an lakum ya talabat al-ilm ma antum في هذا المعهد الطيب المبارك، معهد دار السنة. ولا يخفاكم أن القرآن والسنة هما من مصادر التشريع الإسلامي في الأحكام الإسلامية. هنيئا لكم ما أنتم فيه، فينبغي عليكم أن لا تخرجوا من هذا المعهد إلا وقد حفظتم كتاب الله تبارك وتعالى وأتقنتموه، لأن العلم بدايته في حفظ القرآن، ثم بعد ذلك تحفظ شيئا من سنة النبي صلى الله عليه وآله وسلم، مثل عمدة الأحكام أو بلوغ المرام لابن حجر العسقلاني أو المحرر لابن عبد الهادي. فهذه فيها الأحكام الشرعية. واحرصوا دائما أن تكون نياتكم متجددة، لا بد أن تكون نياتكم متجددة، بمعنى أنك إذا أتيت إلى هذا المعهد تنوي بذلك أن تقرأ شيئا من كتاب الله تبارك وتعالى، أو أن تقرأ شيئا من أحاديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وتنوي بذلك رفع الجهل عن نفسك، وبذلك أنت تسلك طريقا من أهم الطرق، وهو المؤدي إلى جنة عرضها السماوات والأرض. قال صلى الله عليه وآله وسلم: ومن سلك طريقا يلتمس به علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ba'd. Beliau menyampaikan selamat datang kepada antum semuanya di ma'had yang baik ini, Ma'had Darus Sunnah, bahwasanya tidak mustahil lagi atau tidak diragukan lagi bahwa Al-Quran dan Sunnah merupakan sumber rujukan daripada hukum-hukum syariah. Oleh karena itu beliau mengatakan, hani'an lakum, selamat datang, selamat atas apa yang telah kalian lakukan. Jangan sampai keluar dari ma'had ini kecuali telah menghafal Al-Quran dan itqan mutqin dalam hafalan kalian. Karena permulaan daripada menghafal hukum-hukum syariah adalah dengan menghafalkan Al-Quran, kemudian dengan menghafalkan sunnah, menghafalkan hadis. Di antaranya ada kitab-kitab seperti Bulughul Maram, ada kitab Umdatul Ahkam, ada kitab Al-Muharrar karya Imam Ibnu Abdul Hadi, yang di situ terdapat banyak sekali hukum-hukum yang diurutkan. Oleh karena itu harus bersungguh-sungguh di ma'had ini, bahwa kalau kita ingin agar menjadi orang yang ahli dalam hukum-hukum syariat, setidaknya kita bisa menyebutkan ayat dari Al-Quran dan menyebutkan beberapa hadis. Dan barang siapa yang telah memperoleh marhalah ini, maka dia sudah berjalan di atas jalan yang benar dan memudahkan dia untuk masuk surga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man salaka tariqan," barang siapa yang berjalan, memilih suatu jalan dengan jalan talabul ilm, maka Allah Subhanahu wa taala akan mudahkan jalan baginya untuk menuju surga. ينبغي عليك أن تحفظ القرآن، ولا بد أن تتدرج في الحفظ.
أولا قبل أن تحفظ الصفحة أو الصفحتين التي تريد أن تحفظهما أو تحفظها في هذا اليوم، استمع إلى قراءة أحد المقرئين مثل الشيخ محمد صديق المنشاوي، مثل الشيخ عبد الباسط عبد الصمد، مثل الشيخ علي الحذيفي، المصاحف المجودة. لأنك إذا تلقيت هذه الآيات تلقيا صحيحا أنت ستحفظ صحيحا. أما إن كان تلقيك على خطأ فسيستمر معك هذا الخطأ، وهذا الخطأ صعب نزعه، لابد أن تستمع ثم تعتني بالمراجعة. المراجعة مهمة وتكون على نوعين. النوع الأول ما يسمونه بجنب الدرس. أنت مثلا حفظت اليوم صفحتين، وأمس صفحتين، وقبل أمس صفحتين، إذا تراجع صفحتين أمس وصفحتين قبل أمس، مهم. وإن كان هناك سورة طويلة ووصلت في منتصفها أو في نهايتها، لا بد أن تقرأ هذه السورة كل يوم حتى لا تتفاجأ أنك نسيت ما حفظت. لا بد أن تراجع من السور من تكون جزئين وجزئين ونصف، مثل البقرة، وجزء ونصف وجزء ونصف جزء مثل الحج والأنبياء، وقس على ذلك. لا بد أن تقرأ من أول السورة. والمراجعة الثانية لا بد أن تراجع يوميا. اجعل مراجعتك لكتاب الله تبارك وتعالى مثل الطعام والشراب. الطعام والشراب مهم للجسد حتى يبقى، وبالنسبة للقرآن والعلم هذا مهم للروح، فلا بد أن تراجع، لا بد أن تراجع محفوظك. طيب كيف أعرف محفوظي؟ كم أقرأ في اليوم؟ أقول لك اجعل لكل جزء ورقة، يعني صفحتين. أنت تحفظ على سبيل المثال 10 أجزاء، إذا أنت ستسمع جزء كامل. وإذا كنت تحفظ جزء ونصف تسمع 15 صفحة، وهكذا إلى أن تصل. لو قلنا أنك تحفظ القرآن كاملا لا بد أن تراجع كل يوم 3 أجزاء. وبعد ذلك تأتينا الختمة الذهبية مهمة. الختمة الذهبية مهمة. أنت إذا حفظت القرآن لا بد أن تعرضه على غيرك، ويكون مع الذي يستمع إليك مرسمة مهم ومصحف خاص بك تدون فيه الأخطاء، تدون فيه التنبيهات، حتى إذا ما رجعت بعد 10 أيام تجد أخطاءك أمامك وتجد التنبيهات أمامك، فتمحو هذه الأخطاء. إذا انتهيت وليس عندك أخطاء أقول لك أغلق المصحف ولا ترجع إليه قبل المراجعة. لا بد أن تكون عندك ختمة ذهبية، بمعنى أنك تختم القرآن من أوله إلى آخره من غير الرجوع إلى المصحف. وإذا فعلت هذا ولم يكن عندك أي خطأ فأنت الآن ختمت ختم الذهب. بعد ذلك ما عليك إلا أن تقرأ المراجعة في طريقك، وأنت ذاهب إلى السوق، وأنت ذاهب إلى البقالة، وأنت ذاهب إلى أي مكان. Menghafal Al-Quran itu membutuhkan langkah-langkah atau membutuhkan proses. Sebelum kita menghafal 1 halaman atau 2 halaman, terlebih dahulu kita bisa mendengarkan dari rekaman-rekaman qari terkenal. Contohnya ada Syekh Minshawi, ada Syekh Abdul Basit Abdul Somad, ada Syekh Ali Al-Hudayfi. Bahwasanya ini adalah beberapa masyayikh yang terkenal dan mu'tabar dalam qiraah. Kenapa kita mendengarkan dari rekaman-rekaman dari masyayikh tersebut? Di antaranya adalah kalau kita salah maka akan langsung kelihatan, langsung ketahuan mana yang salah. Kemudian kita juga tidak gampang lupa atau tidak gampang salah dalam menghafal. Kemudian setelah menghafal, yang diperlukan adalah murojaah. Murojaah ini ada 2 jenis. Jenis yang pertama adalah dengan
bersambung atau menyambungkan dari awal hafalan kita. Kalau kita kemarin menghafal 2 halaman dan sekarang menghafal 2 halaman, maka untuk murojaah hari ini kita ulang dari 2 halaman kemarin plus 2 halaman yang kita hafal sekarang. Kalau 4 halaman kemarin, kita ulang dari 4 halaman yang telah kita hafal kemarin-kemarin. Begitu seterusnya terulang semuanya. Sehingga kalau hafalan kita sudah 1 juz, 2 juz, kita tidak kaget. Sampai akhirnya kalau kita sudah punya 2 surat yang kita hafalkan dan kita menghafalkan 1 lembar yang baru, kita ulang juga 2 surat yang telah kita hafal supaya tidak lupa dan tidak terkejut kalau sudah banyak hafalannya. Kemudian ada murojaah yang kedua, itu murojaah yang dilakukan setiap harinya. Perlu kita ingat bahwa Al-Quran dan hafalan kita adalah ibaratnya makan dan minuman kita. Sebagaimana kita butuh makan dan minum, ternyata kebutuhan hati kita terhadap Al-Quran jauh lebih butuh. Kemudian bagaimanakah caranya supaya kita mengetahui kualitas hafalan kita? Kalau sudah step 2 murojaah tadi kita lakukan, maka agar tetap terjaga adalah kita menghafalkan dengan waktu, ada tahdid di situ 10 hari. Contoh kita menghafal 1 juz, maka setiap hari berarti kita harus memurojaah kalau sudah buat 1 juz per harinya, sehingga akan selesai dalam waktu 10 hari. Kalau sudah 15 juz, berarti kita murojaah 1,5 juz atau 1,5 juz setiap harinya. Kalau sudah 30 juz, berarti kita harus murojaah setidaknya 3 juz per hari supaya habis dalam waktu 10 hari. Kemudian ada step yang terakhir, yaitu murojaah jenis khatmah dhahabiyah. Ini adalah sebuah murojaah yang bentuknya tasnif yang dilakukan dari awal sampai akhir di hadapan teman-teman kita. Kemudian kita juga perlu memiliki mushaf yang khusus untuk menghafal, yang di situ ditandai kesalahan-kesalahan kita kasih tanda supaya kalau sekarang salah besok tidak salah kembali. Jika kalau step-step murojaah tersebut sudah dilakukan semuanya, insya Allah kita akan mudah untuk mendapatkan khatmah dhahabiyah tanpa melihat mushaf pada kesempatan-kesempatan mendatang. Dan kalau sudah tingkatan murojaah yang ini sudah dilakukan semuanya, maka mau ke kantin ataupun mau ke pasar, insya Allah kita bisa murojaah tanpa melihat mushaf. فإذا حفظت القرآن وأتقنته داوم على المراجعة، وليس هناك حد للمراجعة. قال عليه الصلاة والسلام: تعاهدوا القرآن. هذه رسالة لكل حافظ أن يتعاهد القرآن وأن يتعاهد مراجعة القرآن كل يوم. تعاهد القرآن فوالذي نفسي بيده لهو أشد تفلتا من الإبل في عقلها. ثم إذا كنت في هذه المرحلة الطيبة وتراجع كتاب الله تبارك وتعالى، عليك يا أيها المسلم حتى تعمل بما في القرآن أن يكون عندك تفسير يبين لك معاني آيات القرآن، مثل تفسير الشيخ عبد الرحمن بن ناصر السعدي، تيسير الكريم الرحمن في تفسير كلام المنان سبحانه وتعالى، يبين لك. وإياك أن يكون مرجعك في فهم القرآن أو السنة غير العلماء، ستضل كما جاء في الحديث: إن الله لا يأخذ العلم انتزاعا ينتزعه من صدور الرجال، ولكن يقبض العلم بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسألوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. فأنت لابد أن ترجع إلى تفسير معتمد، تفسير الشيخ السعدي أو تفسير ابن كثير، تفسير القرآن العظيم، حتى يبين لك ما معنى هذه الآية. ولا تبخل على نفسك إن أشكل عليك شيء أن ترجع أو تسأل أستاذك. وقس على ذلك إذا حفظت
عمدة الأحكام أو بلوغ المرام أو مثلا متن من متون كتب الشافعية، لا بد أن تستشرحه على شيخ عالم حتى تتفقه في دين الله. وجاء في الحديث: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Kalau kita sudah memiliki hafalan yang kuat, kemudian kita harus berusaha terus dalam ma'al murajaah, senantiasa mengulang hafalan kita. Karena Rasulullah SAW telah berpesan, ta'ahudul Quran, hendaklah kalian senantiasa menjaga bacaan Al-Quran kalian. Dan kita harus jaga setiap harinya kita murojaah sesuai dengan jumlah yang telah kita sepakati dengan diri kita. Karena sesungguhnya lepasnya hafalan Al-Quran itu lebih cepat lepasnya daripada unta yang ditambatkan dengan ikatan. Dan salah satu cara rasa syukur kita untuk menjaga hafalan Al-Quran kita adalah dengan sering membuka buku tafsir, mempelajari tafsir Al-Quran supaya kita semakin memahaminya. Di antaranya adalah karya Al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala. Dari kitab karya beliau kita baca dan kita fahami, kita renungi. Karena sesungguhnya tidaklah suatu ilmu dicabut dengan cabutan sekali cabutan, akan tetapi Allah Subhanahu wa ta'ala mencabut ilmu dengan wafatnya para ulama. Dan ketika para ulama seluruhnya sudah wafat, maka akan muncul orang-orang yang mereka tidak mengetahui ilmu, mereka tersesat kemudian menyesatkan. Maka salah satu caranya adalah kita mempelajari karya-karya ulama. Di antara adalah tafsir Sa'di rahimahullahu ta'ala. Dan ketika kita ingin tahu, terutama di bidang tafsir, maka jangan sampai bakhil terhadap diri kita dengan tidak bertanya, dengan malu bertanya kepada guru-guru kita. Tapi bertanyalah kepada guru-guru kita, bertanya kepada syekh-syekh yang mengetahui. Di situ disebutkan dalam sebuah hadis, man yuridillahu bihi khairan, barang siapa yang Allah Subhanahu wa ta'ala inginkan kebaikan untuk dirinya, yufaqihuhu fid din, maka Allah akan berikan pemahaman kepada dia dalam agamanya. ينبغي عليك أيضا أن تعتني باللغة العربية. أنت الآن تتقن اللغة الإندونيسية، لكن فهمك لكتاب الله تبارك وتعالى ولسنة النبي صلى الله عليه وآله وسلم يكون باللغة العربية. الله تبارك وتعالى اختار كلامه أن يكون باللسان العربي المبين. قال تبارك وتعالى: ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي. وقال سبحانه وتعالى في سورة النحل: ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. وقال سبحانه وتعالى في سورة الشعراء: نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. فلا بد يا طالب العلم أن تعتني باللغة العربية وأن تتحدث باللغة العربية. وفي هذا المعهد الطيب المبارك أتيته قبل 12 سنة تقريبا، كان فيه من الأساتذة وبعض الطلاب من يتكلم باللغة العربية. لا بد أن تلزم نفسك أن تتكلم بالعربية. وإذا عجزت عن فهم كلمة مثلا عربية يترجمها لك أحد الطلاب أو أحد الأساتذة كالذي يتعلم اللغة الإنجليزية. بعض العرب يتكلم باللغة الإنجليزية بطلاقة لأنه عنده محادثة، ولا بد للغة من الإتقان
أن تمارس. الممارسة مهمة. كل من يمارس أصبح جبلا فيما مارس فيه. فالعالم إذا مارس العلم وعلم الطلاب وراجع، وتعلمون أن العلم يحفظ بالمراجعة وبالمدارسة وبالمناقشة وبالتعليم وبالفتوى، هذه كلها مثبتات للعلم. إذا لا بد أن تتعلم العربية، وهنا تتكلم بالعربية، تحاول قدر المستطاع أن تتكلم بالعربية حتى تفهم كلام الله تبارك وتعالى وكلام رسوله صلى الله عليه وآله وسلم. فإذا أتقنت العربية وفهمت ما جاء في القرآن وما جاء في السنة عملت بهما، لأنه وسيلة إلى أن تعمل. ما هي وسيلة العمل؟ العلم. وما هي وسيلة العلم؟ اللغة العربية. فاعتنوا بها بارك الله فيكم. Ketika kita ingin memahami Al-Quran, maka kita harus mempelajari bahasa Arab. Kita sekarang ini lancar berbahasa Indonesia, maka kita harapannya adalah juga lancar berbahasa Arab, karena bahasa Arab adalah lisan Al-Quran atau lisan Al-Arabi. Banyak sekali ayat-ayat yang menyebutkan tentang Al-Quran diturunkan dengan bahasa Arab. Di antaranya adalah lisan Arabiyyin mubin. Al-Quran diturunkan dengan lisan Arab yang nyata. Dan di antaranya ada juga sebelumnya, laqalu laula fussilat ayatuhu a'jamiyyun wa 'arabi. Dan kemudian juga di ayat yang lain, innama yu'allimuhu bashar. Orang-orang kufar Quraisy menyebutkan bahwasanya yang mengajari Rasul adalah manusia. Lisanul ladzi yulhiduna ilaihi a'jami wa hadza lisanun arabiyyun mubin. Padahal itu adalah lisan Arabi yang nyata. Dan juga banyak sekali ayat-ayat yang disebutkan oleh Fadilatul Syekh. Maka hal itu semakin menguatkan kita untuk senantiasa mempelajari bahasa Arab. Caranya adalah dengan kita mengucapkan atau kita bertahadduts bil Arabiyyah. Beliau Fadilatul Syekh ketika kira-kira 12 tahun yang lalu berkunjung ke sini, beliau mendapati banyak asatidzah yang berbicara ngobrol dengan bahasa Arab. Dan beliau ingin di tahun ini juga seperti itu. Maka sebenarnya sangat mudah bagi kita ketika ada keyakinan dan tekad yang kuat untuk mempelajari dan bisa bahasa Arab. Tulzim nafsak, kita wajibkan diri kita peras diri kita serius untuk mempelajari bahasa Arab. Beliau mendapati bahwa di Arab ada sebagian orang Arab yang mereka berbicara bahasa Indonesia dengan lancar, karena memang terbiasa berkomunikasi dengan orang-orang yang berbahasa Indonesia. Maka jangan sampai kita mengatakan, aku nggak mungkin bisa bahasa Arab, kayaknya aku minder. Jadi tidak ada kata gagal, tapi yang ada adalah kita sering di sini yumaris. Kalau seseorang senantiasa membiasakan dirinya, ya, maka dia akan jadinya nanti akan ketika dia sudah terbiasa yumaris atau membiasakan, maka nantinya akan ada himmah yang sebesar gunung. Jadi kita harus terbiasa dengan munaqashah dengan bahasa Arab, mudarasah, mempelajari, dan juga di situ banyak fatwa yang berbahasa Arab. Maka sekuat sebisa mungkin kita serius dalam mempelajari bahasa Arab, karena dengan mempelajari bahasa Arab kita ketahui bahwa akan kita banyak memahami kitabullah dan sunnah Rasulnya. Dan sekali lagi bahasa Arab adalah wasilah, sebuah perantara kita untuk semakin mendalami ilmu, maka maksimalkan. أنت في هذا المعهد ستبقى لسنوات معدودة، فإياك أن تفرط في أن تعتني بنفسك من ناحية حفظ القرآن
وحفظ السنة والعلم الشرعي، وترجع إلى الأساتذة كيف أبدأ، ماذا أحفظ، ثم تستشرح هذا المتن حتى تكون داعية إلى الله عز وجل. فالعلم أساس، لذلك بعث النبي صلى الله عليه وآله وسلم معاذا إلى اليمن، لأنه أعلم الناس بالحلال والحرام. وقال تبارك وتعالى في آخر سورة يوسف عليه السلام: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة، أي على علم. لابد أن يكون عندك علم، لابد أن يكون عندك علم على بصيرة أنا ومن اتبعني. فخير ما يقتفى بذلك أثر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، لأنه كان داعية إلى الله تبارك وتعالى. قال تبارك وتعالى: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. فأنت تقتدي بمن؟ برسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. وقال ربنا تبارك وتعالى في سورة الأحزاب: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. فأنت عندما تنتهي من هذا المحك ومعك الشهادة والإجازة ترجع إلى بلدك، لا بد أن تكون داعية إلى الله عز وجل. ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. فلا بد أن تكون الدعوة إلى الله عز وجل بالرفق وباللين. قال ربنا تبارك وتعالى: ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. فلا بد أن يكون عندك أسلوب بالدعوة. والمؤمن كالغيث حيثما وقع نفع. لا ترجع إلى بلدك وإلى مكانك وإلى استقرارك إلا بعد لا ترجع إلى بلدك وإلى مكان سكنك واستقرارك إلا بعد ما تتمكن من حفظ القرآن وحفظ السنة وكذلك العلم، وتمكنت علميا وتمكنت من اللغة العربية حتى تعلم الناس اللغة العربية، فتكون داعية إلى الله عز وجل. ويكفي أن أهل العلم والعلماء أن الله عز وجل أشهدهم على خير مشهود. قال ربنا تبارك وتعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. نسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا وإياكم العلم النافع والعمل الصالح، ونسأل تبارك وتعالى أن يجعلنا مفاتيح الخير مغاليق للشر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maksudnya kita semuanya antum sekarang sedang nyantri dan akan beberapa tahun menuntut ilmu di sini. Maka seriuslah dalam menghafalkan Al-Quran dan mempelajari ilmu syar'i. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengutus Mu'adz ke Yaman. Di antaranya adalah karena beliau memiliki ilmu syar'i dan beliau yakin kepada Mu'adz bahwasanya beliau akan menggunakan kitabullah dan sunnahnya dan sunnah rasulnya, dan juga akan berijtihad sesuai dengan ilmu yang dimilikinya. Oleh karena kita harus memiliki ilmu yang kuat, yang mantap, dan memiliki dalil-dalil yang cukup. Dalam akhir surat Yusuf disebutkan: "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani." Katakanlah bahwasanya ini adalah jalanku yang aku lakukan dengan berdakwah sesuai dengan ilmu atas apa yang Allah berikan kepadaku dan kepada orang sebelumku. Dan kita ingat bahwa sebaik-baik qudwah adalah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Da'iyan ila Allah bi'idnihi wa sirajan munira.
Maksudnya Allah Subhanahu wa taala mengutus nabi sebagai penyeru kepada Allah Subhanahu wa taala dengan izinnya dan juga sebagai pelita yang menyinari. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh telah ada bagi diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suatu teladan untuk orang yang mengikutinya, yang takut kepada Allah dan hari akhir. Dan banyak sekali ayat-ayat yang menyebutkan tentang hal itu. Dan ketika kita berdakwah, kita juga harus lemah lembut. Gunakan kelembutan, gunakan pendekatan. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Kalau kamu ketika berdakwah menggunakan cara kekerasan, menggunakan kekejaman, pasti mereka akan kabur dari dakwah. Maka kita berusaha berdakwah dengan lemah lembut dan dengan pendekatan. Karena sebaik-baik yang sampai kepada hati adalah yang bermanfaat. Kita jangan sampai pulang nantinya, pulang menuju kampung halaman kita, kecuali kita sudah mutamakin dalam ilmu syar'i dan arabiyah, dan kita akan menjadi dai kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan hal yang terakhir adalah bahwa keutamaan ilmu dan keutamaan ulama adalah Allah Subhanahu wa taala bersaksi di hadapan para malaikat-malaikatnya. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Disaksikan, dipersaksikan oleh Allah Subhanahu wa taala secara langsung. Maka kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar memberikan taufik dan hidayahnya, dan juga memberikan kepada Fadilatul Syekh Musa bin Luqman Al-Luqmani hafizahullah taala kesehatan, kelancaran dan keberkahan. Amin ya rabbal alamin. Arjukum an tad'u Allah taala li tulabina an yahfazul Quran bi suhulah wa barakatuh. بغير جلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم لك الحمد حمدا حمدا ولك الشكر شكرا شكرا. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم سهل علينا حفظ القرآن، اللهم يسر لنا حفظ القرآن. اللهم إنك قلت وقولك الحق المبين ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. اللهم يسر لنا حفظ كتابك الكريم، اللهم يسر لنا ألفاظه ومعانيه، اللهم يسر لنا حفظ ألفاظه ومعانيه. اللهم اجعلنا ممن يحل حلاله ويحرم حرامه ويؤمن بمحكمه وبمتشابهه. ونسأله تبارك وتعالى أن يجعلنا وإياكم من أهل القرآن الذين هم أهله وخاصته. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إيمانك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم ولك سميت به نفسك وأنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا ودليلنا وسائقنا إليك وإلى جناتك جنات الخلود. اللهم ألبسنا به الحلل وأسكننا به الظلل واجعلنا به عند الجزاء من الفائزين وعند النعماء من الشاكرين وعند الضراء من الصابرين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا لا علينا، اللهم اجعل القرآن حجة لنا لا علينا، اللهم اجعله شفيعا لنا يوم القيامة يا رب العالمين. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Misalnya kita punya waktu murojaah, dia udah buat jadwal murojaah. Namun kita murojaah, namun pada waktu itu kita menyuruh kita untuk mengerjakan sesuatu sampai mungkin kalau diperkirakan waktu murojaah kita habis dengan itu. Apa yang kita dahulukan memberitahu orang tua tentang jadwal murojaah kita, atau kita langsung mengerjakan apa yang diperintahkan orang tua. إذا شغلنا بالمراجعة ونريد أن نحفظ القرآن بمراجعتنا وأمرنا شيئا والدتنا أو والدنا، ماذا نفضل؟ هل أمر الوالدين أو نواصل المراجعة؟ إذا أمرك والداك بأمر وكنت وقتها تحفظ القرآن توقف وأطع والديك، ثم انتهي من خدمتهما ومن برهما، وبعد ذلك واصل محفوظا. وأفضل الأوقات تختلف من شخص إلى شخص. بعض الناس يقول أنا أفضل قبل الفجر، بعض الناس يقول أفضل مثلا بعد الفجر، بعض الناس يفضل مثلا عندما يأتي إلى الصلاة يصلي مثلا صلاة الفجر أو الظهر أو العصر أو المغرب أو العشاء. أهم شيء لا تنم ذاك اليوم إلا بعد أن تنهي مراجعتك، وإلا ستندم وسيضيع منك القرآن سيضيع منك إذا ما راجعت. لا بد أن تراجع حتى لا تندم في المستقبل. ليس القضية أنك تحفظ اليوم صفحة وصفحتين وثلاثة وجزء ثم يقال والله ختم القرآن، ثم ماذا؟ اقرأ من قول الله تعالى هو لا يعرف، هو لم يحفظ القرآن حقيقة. حفظ القرآن أن تكون متقنا له. لو قلنا لك تقدم في الصلاة للناس، تقدم تصلي بالتراويح، التهجد، تصلي بالجمعة، تصلي بالعيدين، وهكذا. أنت جاهز، تكون جاهز. أما الذي يقول أنا حفظت القرآن بالاسم ولم يراجع سيندم، يجد نفسه أنه لم يحفظ شيئا أو أنه قد حفظ شيء لكنه يتفلت منه. فلا بد من المراجعة بارك الله فيك حتى تفرح. الذي يتعب في الأول يرتاح في الأخير، والذي يرتاح في الأول سيتعب في النهاية. Jika kita sedang murojaah atau sedang menghafal Al-Quran, kemudian orang tua kita meminta kita untuk melakukan sesuatu, maka kita harus berhenti dulu. Kita kerjakan apa yang diinginkan oleh orang tua, baru kemudian kita lanjut murojaah. Karena seseorang itu berbeda-beda dengan waktu yang terbaik untuknya untuk menghafal ataupun yang murojaah. Ada yang ba'da subuh, ada yang setelah zuhur. Setiap orang berbeda-beda. Maka selagi kita melakukan murojaah dan hifz itu adalah sesuatu yang baik, dan birrul walidain adalah sesuatu yang baik, maka insya Allah kebaikan tidak akan bertabrakan. Kemudian yang terpenting adalah kita memiliki kemauan yang kuat untuk murojaah. Kita harus itqan dalam hafalan kita. Kita harus selalu siap bahwasanya ketika orang meminta kita untuk menjadi imam tarawih atau imam Idul Fitri, dan kita mengatakan tidak siap, maka itu belum dikatakan mungkin dalam menghafalkan Al-Quran. Oleh karena itu kita harus serius dalam menghafal dan serius dalam murojaah. Barang siapa yang bercapek-capek di awal, maka dia akan istirahat, mendapatkan kenyamanan di akhir. Tetapi sebaliknya, barang siapa yang dia berleha-leha, santai-santai di awal, maka dia tidak akan mendapatkan kecuali rasa capek selamanya. Satu soal lagi terakhir, Allah. جزاكم الله خيرا فضيلة الشيخ، بارك الله فيكم، السلام عليكم.
lagi. David.